Kako? Hay, anday manao ty. Nde saiky zaka Misy olo misaiky koa niagny, tsy hainao fa miambigny latory maolo eto. Ty tsy robine mpanjakana ty. Ya fa misy lalagnany baka. Ny lalàgnany iny koa ma ty. Zany ndray Na saiky. za zio ty mafana zay hitanao azy io miambigny tsy haiko lehilahy na viavy midoko atsy na ty miboaka. Ino ma raha mampidoko anao tsy ty saiky e. Ha, Ke raha baka fa natao fa lalagna tsy maintsy miandry. za tsy mijery lalàgnanao zay. Sa ino raha tadiavinao? Volagna baka. Za ndray saiky. Za mafana. Sisy ndraiky baka fa isaiky fo baka. Zay fa raha tadiaviko fa milatra. Mipahitako zazy koa rô mbola mibolambola raha karaha zay. Za ve anao misy olo jereko amin'ny tanàna ty. Za tô amin'ny tanàna ty. Rano ty ny dadilafo. Agnova baka. Oh, jo. Agnova. Wala si Vakley. Ano man si Captain. Wala si rin bivava kaya. Allora, seno tali. Wala si Vakley. Tali. C'era parla tu. Allora, sempre no tali fa. Ngal bivava man. Bivava tali fa. Sekmba. Ra parla tu. Alam ra tur tali. Allora, seno tali fa. No ptele riwe. Tali. Ito check bit baga. Ano ka sinsek na? Zay alano. Baka na nga ba yung laturno? Patsyo. Ano ulo patandratan sinsek sila? Ano na fara fo non. Wala no ko. Ano fara no. No. Nandasa ba sa. Hey, hindi ko balik. Hayya. Serve. Você dá fogo. Sei que bete que se me era lá.